Thank you. Ready? One, two, three. Bongo kisa kisa aboni bagwi raisika, abo khe nobar phaikha khe wahai yang twi chalai long pura nobar phaima rok sijak so thanda bai bai yang twi chat chat hai chalai bai so. So dol rok hwnkhe sikang tabuk thok kisa re rwgranai. O chwng khe wak bahano aswk thok rok rima hamya. Bohok da. Okra rok saphuru kai por din puru por ya. Okra rok no satiro por oi boi da mai thai nai. Nino tak no mankha na. Cycle o mai thaima rok. Hello dolok, phung kaham jotono no. Hinkhe ang tabuk mai subrimani bazarni nogo thang tongo. Twlangwi nok nugwi mankhnai ko cycle bai. Agi o okra rok saphuru kai por din puru por ya. Okra rok no satiro por oi boi da mai thai nai. Nino tak nugwi mankha na cycle o mai thaima rok. Oh my God! Wow! Ekdom sasrani. Twma karon o por jakliya. Sida. Tabuk khe iko cycle o mai thaijak nogo twlang ma tong. Amswk kwpal hamya. Hingke tabuk nogo thangna ko lengsoka onek phungni 5ta theke bachawi thangmani. Lala liling thai ko. Hello guys, hingke chwng tabuk nogo na sokpaijak, norok nukma khana lengnai lengsuka. Tongo, phungni 5ta thangmani norok nukma khana moi piyang osa tei lengjakha. Khaisiya dan bisi ma rwngkha ma soton chuka norok nukma khana. Hingke ta khai hai nok gana sokpaijak. Iko bo khai cycle twijak norok nukma khana. Le lengkha sagare ako. Mar khe lengkha, mar khe lengkha, mai mui o khuchuka. Tiffin chai ja nwng oro mai mui o khui tong kha hinsa. Ang khe mui bai chao, bo purinda bai chao. Obo se purinda khai, kitai, kitai, kitai hinchuka, purinda to tai masa ya ya. Yang swi bwsa tongo. Ani bo swi bwsa phai tongo iko. Ang nukha ni phaikha. Norok nukma khana. Ani mwnai iko. Mokhai borong ban. Ih, kheto, bari, iko, norok nukma khana. Hello guys, hainai tak swi bwsa phaijak iko. Ih, iko oro masa swi bwsa phaijak. Iko oro masa mangni chopjak po tei mangni nok nukhe tei naithok naithok wngjak no bwrwi masa oro sokphaijak. Iko ani ama nangphai phaijak yango. Swi bwsa yang phai. Ko bo tabuk mairum dogana hinwi phaijak. Bo tabuk imono dagana pho. Bo si handle twini hinwi tong. Pam kwrwi. Dumdi, dumdi. Bo tabuk dumjak. Sini sing tabuk hajang kotor nogo sokphaijak. Guys, bising tabuk hajang kotorma kai phikya. Khasam si tongkhu. Taksi nogo sokphaio. So final guys, tabuk hwnkhe nogo phai sokphaikha. Mai khuimani salama hai se wng tong sio. Hwnkhe norok ani khwnai rok nugwi mankha na phung pore rai se baikha. Bekhnai kolok khai tonkhe bokhorok sao hwnkhe khapui rok bo wngo kisa kisa aboni bagwi rai sika. Tabuk khe nobar phaikha hwnkhe wahai yang twi chalai long pore nobar phaima rok sijak so thanda bai bai yang twi chat chat hai chalai bai so. Hwnkhe tongmui song nai nai gana kho. Mai bo khui tongkha hwnkhe. Ama bo habao thang paikha. Dipor khe tomrok bo songchano tini hwnkhe Sunday. Babu bazar ni phaikha hwnkhe se saimansinai tomrok khati tubuno. Hwnkhe tomwi sungjak nai se ma naiganai. Laiphang se bwle, laiphang bai tok bahan gudok. A few moments later. Do, ang obo balti tisanai do, bising kaisa manwi tong do. Rang 10 taka. Dia sikang yak di nai manai, bini rang 10 taka. Do, phadi ganan phadi. Yang phadi, te, no, kenen gan phadi. Yang phadi, yang. Yang la. Ready, one, two, three, do. Ready, one, two, three. Three. Hingke norok nugui mankha na, balti bisingo tam tajak iko muski, yang muski romwi rikha. Yang rang 10 taka khan jebo se iko, jebo se tajak. Abo thaijang khaisa tiffin khaiman bara. Sira ang bo thoki tonwi rikha rang 10 taka tajak hinwi. Yang khe ready ta kwnwi no romnani. Yang khe kisa muski nuk rikha po balti kinaro. So final guys, tabuk hwnkhe diporni 11ta baji tongo, hwnkhe norok no ang tini mamwi yako songwi phunuknai. Ama to nogo kwrwi, ang norokno thaichungo bo saka mai ranani thango. Hwnkhe tini waisa ang amani jaga mamwi songnai se hwno. Ang tini waisa mamwi songma rok to onek bar no songkha, hwnkhe tini naigena bwswk kothok khe sokman, songwi man mamwi rok, hwnkhe ang tom songnai norokno phunuk riwano. Iko wak bahan thaichungo babu hati khai tuphuru bazarni twi phaimani iko. Piyaj rai ri rikha, hwnkhe sombor ri rikha o jaga, hwnkhe tabuk mosla rok simi rina baki, hwnkhe nai tongdi ang tom tom ri, hwnkhe sikang rigranai, tora kore camera set khaina gana khu. So dol rok hwnkhe sikang tabuk thok kisa ri rigranai. O chwng khe wak bahano aswk thok rok rima hamya. Bohok derana chance tongo. Buphamni no thok wng paigra o hwnkhe o jaga tongo, dhania powder. Dhania powder. Mo hwnkhe dhania powder. So mo dhania powder ri rwbaikha. Mosla rok bo bisi chama chaya. Hwnkhe mo hwnkhe jeera powder. Hwnkhe tabuk swtwi rina kisa. Swtwi kisa ri rikha. Hwnkhe tabuk moso, risum, hasing, o jaga rijak. Oh yes. So, hwnkhe tabuk mosla rok muini ri rwbaikha, hwnkhe tabuk hor simi mwswkna baki, ang hor mwswknani hwnkhe pura matha kharap chai thango, doi bo chwngri maya, iko thapa ono songnai, thapa rok kwkak mwkak obono ignore khaidi, lepa jaya baluk tongkha, aboni bagwi mok rok phungo rogo songmani hwnkhe oro hokis tongkhuna, hwnkhe ang tabuk bebosta khainai hor mwswknani bagwi, hwnkhe hor mwswk rwgana khu. So, hwnkhe dolok tabuk hor mwswk ri rikha iko, nugwi mankha na, hwnkhe kara boksa ri rikha. Tabuk obono mix khaigena kolwi. Kaham khe jotono no phwnangwi mosla rok rina nango. Ang khe morok songna kha ang nangjago. Gas hwnkhe pai thangkha dajakya. Baluk tongkha pura ek der bosor pai tongkha. Hwnkhe bono tabuk kholop rigna. Hwnkhe kholobwi ri rikha tabuk bono. Kisa hor rok bo thik khe mwswkna nango. Ang bejal wngo hor rok thwijak hwnkhe ma kheno pap pap pap. Hor no ani sobse kosto mamwi songnani. Iko thwina se nayokha. Ang tikhe ang mara kharap chai phaio. Hor mwswkna rwngya iko thwis thwijokha. Istingna ba phan phan kaya ekbere. Mui to boksa rikha. Ang mai songjaknai tongkho. Mui munbaiwi. Muntwtwi o hor khaiwi mai boksa rinai. Hingke nai tongdi. Ang bwtwi khe mamui song. Naidi norokno phunukna bagwi ang mamui rok songwi tongo. Thas thas khe ekdom. Hingke ang channel o jara kwtal phainai rok subscribe khaiya tongkhe subscribe khai kwlangdi. Norokni bagwi teibo kaham kaham video tubui phai tongo ang. So dolok tabuk hingke mai boksa rigana kho mai. Kho mai. Koi pota jani ri ang bo mai semi ahai phano. Mo ration ni mai de nok ni mai. Saimaliya nok ni no. Ko rikha char pota swk ri rinai. Tin. Haino char swk ri rinai. Bas, tak bono sunai ekdom char pas bar sui kwchwng khe boksa ri rinai. Ani mui bwtwi ran tongkha. Kole sima rigranai. Kole yakoi. Bahai le tur khe phai tongkha hai si. Muntwtwi ekdom khundro phui ri rikhai bwswk thas khe waisano ama songma hai. First first songphuru khe ekdom khamri bai ang agi. Sida. Ekdom bahai misti wng tongkha, misti motom. Muini loge loge horbo nai nango. Hingke ang tabuk mai sugna koi ko, mai sunani tongma nala susujak. Oro se naiphai tongphai. Hingke mai sugna kudo nai tongdi. O mun sukai nahari tomung tongphai ang mai susani jokar mwkhang kwlai. Ma mani mani ang khe mobile chor chor naituk tongo, bokor lusi cha twtwi se sir tom rok bo wng twrwng tongo. Wachichi jokar rok hai khe. Ola khe ba bai hinjak khe, ba bai hinjagwi ma thang khe nala tom rok bo wng twrwng tongo. Nai ma mani mani ang bono pa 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 suang suang tong ta mwsa rok nai tong do. Nai nai gari dolok thok nai ang mui nai gari pa. Aswk kaham wng tongkha. Sokoni bagwi thik khe nukjakya yang o, oh my God. Nagina bo pura kiring hai kiring hai. Bwswk se songna kwrwng khe da. Ba somrok bo je waisa rima pura ojun thik thik pura bwslai bai. Kisa swlak nainani. Naini bo naini ba colour waisa ni camera o aswk thik khe nukya. Norok sajak phade ani nogo. Aswk songwi chara rwnai. O taklu nugwi norok manwi muchungjak tonglai khna. Bodrota hino omono bodrota. So hwnkhe tabuk tai kisa muna tongkhu, munsukya khu. Hwnkhe tabuk tai ek glass twi rinai. Obo hwnkhe finishing ni. Bwtwi bo narak mankha, komai hwnkhe komri bo mankha. Omo. Nai naidi. Nai ta mono kisa bwtwi kutukgri komri narak rwsinai. Ani mai bo mula hai ko norok nugwi mankha nang yang o mui bwtwi tei kisa kom nani tongkho. Tei bono hor tabuk khai rwsinai, hor khaiwi. Ayoi! Side o khlai tonwi rwnai. Kitaro hobai khe yango. Ready, mai ready. Kholobwi tabuk. Kholobwi risinai, kholobwi, kholobwi. Oh, kholobwi rikha tabuk. Mai to kam paikha. Bo mui bo. Tei 5 minute hwnkhe gari se mansi. 5 minute. Mui songbai khe tukunai, mai chawi thunai. So finally tabuk khe twi ako twi bai khe mai khurwi ang achukjak mai chanani bagwi norok nukmani nai ko. Obo hwnkhe phungni laiphang borok tok bahan rijak hwnkhe mo khe ang thaichung songmani wak bahan. Hwnkhe ang tabuk mai chagana, mai chabai akoi manlaisinai norok bai direct sarigo. 2000 years later. So hwnkhe sari kaham jotono no. Ani background no pew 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 khwnai mankha na, abo wngkha yong kam khai tongo. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang cricket thwngna phaijak, norok ani ukologo nugwi mankha na eko stump rok, chwrai rok bai sarigo hwnkhe haino wmrigwi time pass khai tongo. So hwnkhe tini video no o jaga ni pairi sinai, bisi log riliya, onek logwi thangkha ang check khai naimani. Hwnkhe tei kaisa kok, advance happy Tring jotono no, kaham kwrwng khe nailaidi. Hwnkhe eko phai tong kwnwi rok eko. Cricket thwngnai tabuk. Hwnkhe next video o malaisinai, kaham kwrwng khe tonglaidi. Tata.